السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Huzur, bu ayet-i kerimenin tercümesi şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Onları yola getirmek senin sorumluluğunda değildir. Ancak Allah dilediğine hidayet verir. Allah yolunda harcadığınız iyi malın faydası da kendinize olacaktır. Sizler ancak Allah'ın rızasını kazanmak için harcarsınız. Harcadığınız iyi malın mükafatı tastamam olarak size geri verilecektir. Hiçbir haksızlığa da uğramayacaksınız. Huzur, bu ayet-i kerime açıkça belirtildiği gibi bu ayet-i kerimede Allahü Teala tamamen bunu açıklamış ve bir kişiyi hidayete getirmek veya doğru yola getirmek ve orada onların o yolu takip etmesi ve insanları bu yola getirmek ve onlar doğru yola gitsinler ve hedefe varsınlar ve sonra da bu yolda bu hidayetle onları kesin olarak bu hidayette sağlam kılmak ve o hedefe ulaşmak, onları yanlış yola sapmaktan korumak ve doğru yola götürmek, tamamen bunlar Allahü Teala'nın lütfuyla olur. Biz iyi yolları gösterebiliriz ama gerekli olarak her zaman onları bu yola getirmemiz mümkün değildir, gerekli değildir her zaman. Onlara sebat göstermek
bizim işimiz değil. Allah Teala bunu kendi eline alır. Allah Teala'ya gitmek isteyenler, ona ulaşmak isteyenler o yolda o yolu takip etmek için o dua eder ve böylece Allah Teala'nın lütfuyla o kendi gideceği yola ulaşır. Bu amaçla hidayet aldıktan sonra ve biz hidayet yolunu takip eder ve elimizden geldiği kadar da bize Allah Teala tarafından gösterilen o yola gideriz ve Allah Teala'ya dua ederiz ve kesin olarak, sağlam olarak bu yolda Allah Teala'nın nimetini ararız. Sonuç olarak bu bizim için çok iyidir ve bizim zayıflıklarımız bizleri Allah Teala'ya giden yoldan bizi alıkoymaz. İkinci olarak Allah Teala bu ayet-i kerimede de belirttiği gibi siz kendi helal malınızdan ne harcıyorsanız o sizin kendi iyiliğiniz içindir. Allah Teala ve ma tunfiku min hayrin felu enfusukum. Yani ne helal şey harcıyorsanız Allah Teala'nın yolunda, Allah Teala'nın rızası için bunun faydası size gelecektir. Allah Teala hiçbir zaman bunu bekletmez veya daha az yapmaz. Bilakis Allah Teala onu artırarak size döndürür. Aynen bir çiftçinin toprağa tohum attığı gibi cahil insanlar belki o ne yaptı? Bütün tohumu toprağa attı derler. Fakat aklı başında olan insanlar bilmektedir ki bu atılan tohumlar, toprağa atılan tohumlar yüzlerce, binlerce topraktan çıkacaktır. Ancak belki belli fırtınadan veya başka tehlikelerle yüz yüze gelince onlar hariç, bu nedenle iyi niyetle Allah Teala'nın yolunda helal maldan harcanırsa işte bu ne harcanmışsa Allah Teala bu kişiye binlerce kat daha fazla geriye döner der. Aynen böyle olmaktadır. Ahmediler bana yazmaktadırlar ve nasıl bizler feda ettik, Allah Teala'nın yolunda fedakarlık yaptık ve nasıl Allah Teala bize bunu birçok kat kat verdi derler. Bazı insanlar zayıftır inanç bakımından, iman bakımından daha yeni gelenler. Onlar da aynı deneyimlerden geçmişlerdir. Bu ne kadar da gerçektir derler. Allah Teala birçok kereler onu bize geri döndürür ve ondan sonra Allah Teala onlara nimetlendirir, onların imanlarını artırır ve insanların çoğunluğu bunu anlarlar ve ma tunfiquna illa ibtiga'a vecihillahi ve Allah rızasını kazanmak için harcarsınız. Ne harcarsanız dinin ihtiyacı için anlarsınız ve Allah Teala'nın dikkatini almak için anlarsınız ve Allah Teala gerçek müminlerin tarifini yapar ve onlar Allah Teala'nın dikkatini çekmek ve nimetini almak için hiç şüphesiz Allah Teala bu insanların durumlarını bilmektedirler. Allah Teala'nın rızası için onlar harcarlar ve ondan sonra Allah Teala'nın rızası için harcayanlar onun rızasını kazanırlar. Onlar Allah Teala'nın nimetlerini gördünce Allah Teala nasıl onların fedakarlıklarını kabul eder ve onlara bunun karşılığını verir ve işte bunlar daha da onların imanlarını arttırır. Allah Teala o bunları kendisine tutmaz der. Benim rızamı elde etmek için
sizin gelirinizin bir kısmını harcarsanız ben bunu daha da arttırırım. Ancak burada şart bu helal olmalıdır. İleri ülkelerde yaşayanlar özellikle buna çok dikkat etmelidirler ve gerçekten kazançları helal midir, temiz midir? Onlar hükümet yetkililerini kandırmakta mıdırlar? Ve onlar gelir elde etmektedirler. Hükümete yanlış ifadeler mi vererek bu gelirleri elde etmektedirler? Gereksiz olan ödemeler mi alırlar? Onlar vergi ödemezler ve bu kişi için zorunludur ve onlar başka insanların haklarını alırlar. Bu genel kaynaklardan ülkenin ilerlemesi için harcanan paralar onlar için bir blok olur. Yanlış ifade kullanarak yalancı olurlar ve bütün bunlar yasaklanmıştır. Ve bunlar kişiyi helal zenginlikten uzaklaştırır. Sizin zenginliğiniz, malınız da Allah-u Teala yasaklamıştır bu gibi şeyleri ve kesin olarak bu gibi şeylerden elde edilenler müsaade edilmez. Allah-u Teala ben tertemiz, helal zenginlikten yapılan fedakarlığı kabul ederim der benim rızamı kazanmak için. Ben bunu tam olarak döndürürüm. Hatta farklı yollardan, yerlerden döndürürüm der. Allah-u Teala hiçbir şekilde insan oğluna adaletsiz davranmaz. Ancak insanlar bunu yanlış olan şeyleri yaparlar ve onlar Allah-u Teala'nın talimatlarına itaat etmezler. Bu adaletsizliği yaparlar ve kendileri de ondan eziyet çekerler. Allah-u Teala'nın lütfuyla Allah-u Teala'nın nimetlerini alanlar ve bunları tam olarak düşünen, bilenler ve düşünenler binlerce Ahmedi, yüzlerce binlerce Ahmediler vardır. Bunların örneklerinden ben bahsedeceğim. Bu örnekler fedakarlığın, mali fedakarlığın örneklerini Mesih Aleyhisselatü Vesselam zamanından beri görmekteyiz. Hatta bugün bile görmekteyiz. Bunlar hayali şeyler değildir. Nasıl ne çeşit fedakarlıklar yapılmaktadır. Çok kötü durumlarda Allah-u Teala'nın rızasını kazanmak için Ahmediler neler yapmaktadırlar. Tahrik-i Cedid'in yeni yılı açıklanacaktır ve ben bu referansla bir takım örnekleri vereceğim. Sierra Leone'da misyoner yazmakta ve yeni bir kumara sahip yeni gelmiş cemaate Tahrik-i Cedid ona anlatılmış ve ona bunun nimetini anlatmışlar. Bu yeni gelen kişi normal çantasını ödemenin yanında Tahrik-i Cedid de ödemiş ve biraz parası da varmış. Fakir bir insan. O ay pirinç alacağı yerde o parayı da Tahrik-i Cedid'e veriyor ve birkaç gün sonra geri gelerek Tahrik-i Cedid için yaptığım ödemeden ertesi gün sonra şirket bana biz senin çalıştığın departmanı değiştirdik. Yeni departmanda sizin geliriniz 2 misli artacaktır ve diğer yan gelirleriniz de olacak. O diyor ki Allah-u Teala'nın lütfuyla bu yaptığım Tahrik-i Cedid'den dolayıdır benim durumum. Allah-u Teala bana bunun bir küçücük parçasını gösterdi ve her ay ondan sonra normal çandasından sonra Tahrik-i Cedid ödemeye başlamıştır. Sierra Leone'da Porto Logo bölgesinden misyoner yazıyor. Şöyle diyor, bir olaydan bahsederek görüyorsunuz ihtiyaca rağmen
İnsanlar fedakarlık yapmaktadır ve Allah Teala onları nasıl nimetlendirir. Ve bu onların imanlarının artmasına neden olur. Bir köyde Sando Muntanto ismi Mablanto bir Ahmedi, Muhammed isminde bir Ahmedi, Tahrik-i Cedid için verdiği söz verdiği meblağı ödeyemedi ve yıl gelince ancak elinde birkaç kiloluk pirinç kalmıştı. Belki 1 kilo veya ondan daha az. Ve o pirinci satarak sözünü verdi ve gerçekleştirdi ödemesini. Ertesi gün diyor, uzak bir akrabası bana bir çuval dolusu pirinç gönderdi ve benim imanım daha da arttı. Ben küçücük bir pirinç verdim Allah-u Teala'nın yolunda. Allah-u Teala bana 100 kilodan daha fazla pirinç gönderdi ve para da verildi. Günü Besare'den misyoner yazıyor. Fakir insanların standartlarından bahsedilerek Allah-u Teala onların imanlarını nasıl artırmaktadır. Koborda cemaatin üyesi Tahrik-i Cedid'in öneminden bahsedince elini cebine koydu ve 1000 sifayı Tahrik-i Cedid için ödedi ve esas olarak o çocuklarım için yiyecek alacaktım. Çandayı ödedikten sonra eve gitti ve parası yoktu. Bu balıkçı takımlarını aldı ve balığa çıktı. Ve orada çocuklar için yiyecek bir şey bulabilirim diye düşündü balık. Bulabilirim. Ve şöyle diyor, balığı ağla tutardı. O ağını attığında 1 saat içerisinde bu ağı balıklarla doldu. Kendisiyle beraber başka balıkçılar da vardı. Ne kadar şanslısın dedi. 1 saat içerisinde ne kadar çok balık yakaladın. Biz bir gece bile bu kadar balığı tutamayız. İkinci şey, bu Allah Teala'nın yolunda 1 saat önce ödediğim Tahrik-i Cedid'in nimetindendir. Ve tekrar misyon evine geldi. Daha fazla geliri vardı ve bu kazandığı paradan daha da fazla ödedi. Bu fakir bir kişiydi. Onların kalpleri, fakirlerin kalpleri daha açıktır ve Allah Teala onlara nimetlendirir. Onların kalpleri kapanmaz. Onlar fedakarlık yaparlar Allah Teala'nın rızası için ve böylece Allah Teala onlara daha fazla verir. Kango'nun emir sahibi yazıyor. Dogoba bölgesinden cemaat, mukamı muallim, yerel muallim Tahrik-i Cedid için duyuru yapmıştı ve ben cemaate gayret sarf edin dedim. Bu sayı katılanların sayısı artmalıdır. Bu onlara söylendiğinde o zaman fakir insanlar vardı ve köylülerin ödeyecek imkanları yoktur ve yerel insanlar köylüler ödememiz gerekir dedi. Onlar köye gittiler ve odun kestiler. Odundan kömür yaptılar. Ve ondan sonra şehre gittiler. Ve o Kongo'da çok nehirler vardır. Nehir doludur ve onlar kayıkla yolculuk yapıp bu kömürleri sattılar ve bu satıştan 96.000 frank kazandılar ve topluca Tahrik-i Cedid'i ödediler. Allah-u Teala böyle harika insanlar verir vaat edilen Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem'e. Hayatında bu insanlar nasıl bu fedakarlığı yapmaktadırlar diye söylerdi. Fakir insanların yaptığı fedakarlıkların standardı başlangıcında Tahrik-i Cedid'in başlangıcında da vardı ve eğer bazı hanımlar
Bazen yumurta verirler, bazen küçük şeyler verirlerdi. Bu örnekler bugün bile görülmektedir ve nasıl Allah-u Teala'nın dikkatini çekmek için veçillah bu insanlar Allah-u Teala'nın yolunda harcamaktadır. Yine Besai'den misyoner yazmaktadır. Uzak yerlerde, Kabuka denilen bir yerde bir Ahmedi hanım, 50 yaşlarında, çok fakir bir hanım ve hiç geliri olmayan bir hanımdı. Ve şöyle diyor, birkaç gün önce Tahrik-i Cedid'in öneminden bahsedildiğinde, Tahrik-i Cedid'e katılmanın öneminden bahsedildiğinde, benim vereceğim bir şeyim yok. Fakat küçük bir civcivim var, onu büyüteceğim dedi. Bir müddet sonra bir salgın hastalık başladı. Ve o tavuğu hasta oldu ve insanlar bu ölecek dedi. Siz onu keserseniz daha iyi olur dedi. Hayır dedi, ben onu kesmeyeceğim. Ve Allah Teala'ya dua ederek ey Allah, bu sadece benim bir tavuğum var, onu kurtar dedi. Ve ertesi gün kalktığında tavuğu gayet iyiydi ve o tavuğu alarak 20 gün sonra bu tavuğu muallime verdi. İşte bu benim katılımımdır dedi. Allah-u Teala bu yolla Allah-u Teala'nın işaretlerini görmemektedirler. Eğer sizin niyetiniz temiz ise ve bu Allah-u Teala size alametleri gösterir. Bu küçük alametler onların imanlarının artmasına neden olur. Başka bir örnek Tanzanya'da Mara bölgesinden. Muallim şöyle diyor. Bir çok hayatını bağışlayan bir kişinin küçük bir dükkanı vardı. O yiyecek satardı. Bütün Tahrik-i Cedid'i ödedi. Yılın sonunda muallim ona tekrar gelerek daha fazla kim daha fazla verebiliyorsa o versin, ödesin dedi. O fazla ödeyecek durumda değildi. O günlerde eli çok sıkıydı. Sadece birkaç satılık şey vardı ki o hemen satılması gereken bir şey değil. Ancak 300 şilin çanda ödedi ve aynı akşam muallime gelerek ben çok büyük bir tecrübem var. Esas itibariyle ben bu paranın dışında, ödediğim paranın dışında hiçbir başka bir şeyim yok. Fakat dükkanımdaki mal öyle ki onu hemen satamam. Fakat Allah-u Teala bu ödememden dolayı çok tuhaf bir yolla Allah-u Teala bana yardım etti. Gün ortasında bir alıcı geldi ve bütün orada satamayacağımı düşündüğüm malı aldı. 23.000 şiling bana ödedi ve bu para oradaydı. Ve bütün bunlar hissediyorum ki Allah Teala'nın yolunda yaptığım ödemelerden dolayı bu parayı Allah Teala bana vermişti. Merkez Afrika'da Bangui denilen bir şehirde bir kişi vardı. Hacı Ana Bey. Onun durumu Allah Teala imanlarını artırmak için insanları farklı yollardan nimetlendirir. O yeni bir cemaate gelen yeni bir kişiydi. 8 ay önce Ahmediyeti kabul ettim ve çok değişiklikler oldu bu dönemde diyor. Ve cuma hutbelerini dinliyordum. MTA'yı seyrediyorum. Ve MTA'de hutbeleri dinlediğimde hutbeleri dinlerdim devamlı olarak ve Allah Teala'nın yolunda para harcayan kişi hiçbir zaman fakir olmaz ve Allah Teala onun mallarını nimetlendirir diye duydum. Mübellik Tahrik-i Cedid'in ödenmesiyle ilgili olarak duyuru yapıyordu. Ben de bunu denemem gerekirdi diyordu ve 500 frank vardı cebinde ve bunu gördü.
bakayım ben ne yiyeceğim bu akşam diye düşünüyordu. Ve Mesih'in halifesinin söylediğini hatırladı ve Allah Teala size birçok yollardan kat kat verecektir demişti. Ben 500 frank ödedim. Şimdi bakalım Allah Teala beni nasıl nimetlendirecektir. O yeni Ahmedi'ydi. Onun imanı çok zayıftı ve çok güçlü bir imana sahip değildi. Fakat değişiklikler oluyordu onda. Ben misyon evinde 2-3 saat durdum. Bir akrabadan telefon geldi ve elimde pırlantalar var. Onu satmak istiyorum. Ben kimseyi bilmiyorum. Kimseyi tanımıyorum. Bana yardım et dedi. Sonra onu beraberce gittik ve pırlantayla ilgilenen şahsa gittik ve bütün pırlantaları sattıktan sonra arkadaşım, akrabalarım bu pırlantaları getirmişti. Bütün bunları sattıktan sonra 27.000 frank bana hediye olarak verildi. Sadece bu değil. Bunu satın alan kişi 10.000 frank de hediye olarak verdi. Ben ancak 500 frank verdim. Çok kısa bir zaman içerisinde Allah Teala bana 37.000 frank verdi. Böylece onun imanı daha da arttı. İngiltere'de bir hanım nasıl Allah Teala ona muamele etti ve onun imanı arttırdı. Ben tahrik-i cedidi ödedim fakat yerel sadırdan bir mesaj aldım. Hedefimize ulaşmak için daha fazla paraya ihtiyacımız var dedi. Ben daha fazla ödeyemem diye düşündüm. Elimdeki para başka bir yere harcayacağım bu parayı diye düşündüm. Sonunda daha fazla katılım yapmak istedim. Elimdeki paranın hepsini tahrik-i cedide verdim ve ertesi günü banka hesabına baktığımda hayret ettim. Çanta için harcadığım paranın 4 misli fazlası hesabıma yatırılmıştı ve bunu hiçbir zaman beklemiyordum. Sadece Afrika'da değil, Avrupa'da da insanlar da iyi niyetle olan insanları Allah Teala nimetlendirir. Bir kişi Burkina Faso'dan yazıyor. Savadu sahip 100 her ay tahrik-i cedide 100 frank verirdi. Bir kişi ona 3 koyun verdi hediye olarak. Bunlardan bir tanesini tahrik-i cedide verdi ve ikisini kendisi de tuttu. Allah Teala öylesine o koyunlara nimetlendirdi ki böylece devamlı olarak o bağışta bulunmaya başladı. Tahrik-i cedidi ödemeye başladı. Bu bağlılıklar ve ödemelerin ve duyguların başka örneği de vardır. Benin'de Kosakwa denilen bir bölgede yazmakta. O bölgede sel vardı ve yollar tıkanmıştı, kapanmıştı. İnsanlar telefonlarla haberleşiyorlardı. Fakat selden dolayı herkesle haberleşilemiyordu. Yerel mübellik eğer polisten yardım alırsak motorla gideriz ve insanlara bakarız. Polisle konuştuğumuzda polisler ancak petrol parasını verirseniz gideriz dediler. Oraya gittiğimizde cemaatin üyesi ile karşılaştık. Bizi gördüğünde ağlamaya başladı. Bütün ekinlerimiz mahvoldu, evimiz yıkıldı. Biz onu üzülme, Allah Teala bu kaybı ödeyecektir diyordu. Ben bu
kayıptan dolayı ağlamıyorum. Bu selde muallimin gelerek bana, ben bu tahrik cedidi elimde tutuyordum. Bunu ödemeyi bekliyordum. Fakat bütün yollar tıkanmıştı ve ben bunu nasıl ödeyebilirim? Hiç imkanım yoktur diye düşünüyordum. Ve şimdi birkaç gün kaldı. Ben bunu nasıl hangi imkanlarla merkeze gönderirim diyordu. Şimdi gördünüz, Allah Teala imkan yarattı ve bu paraları toplamak için ağlamaya başlıyordum. Kendi gözyaşlarımı tutamıyordum. Esas olarak Allah Teala beni, kendi kaybına üzülmüyordu kişi ve hangi işimi yapmışsam, hangi sözü vermişsem ödemek için, tahrik-i cedidi Allah Teala'nın dikkatini çekmek için bunun ödenmesini zamanında yapmam gerekiyor diye düşünüyordum. Ben onun için üzülüyordum. İbrahim sahip Karanatar bölgesinden Tahrik-i Cedid'in görevlisi yazıyor. Orada da Allah Teala'nın muamelesinin örnekleri vardır. Gulbarga'da bir hadım, Bangalore'da bir görev aldı. Her ay 1000 rupi kazanıyordu. Müslümanların bahsettiği fedakarlıkla ilgili olarak kişi gelirinin bir bölümünü ayırdı. Aile durumu çok sıkışıktı fakat 10.000 rupi söz verdi tahrik-i cedid. Akrabası, bu yeni işindir, böyle bu kadar büyük bir söz verme dedi. Sizin için bu çok zor olacaktır. Hz. Müslim Maud radıyallahu anh bu söylediğinde kişi çok elinden geldiği kadar gayret sarf etmediği sürece Allah Teala herhangi bir onun için iyilik yaratmayacaktır dedi. Ben kesin olarak bunu yapacağım dedi ve birkaç ay sonra başka bir şirkette iş buldu ve 127.000 rupiydi aylık. Bu da yaptığı fedakarlıktan dolayıydı. Karara'dan tahrik-i cedid görevlisi yazıyor. O bölgede çok bağlı fedakarlık yapan bir kişiydi tahrik-i cedidde ve onun mobilya görevi işi vardı ve Kilomalı ziyaret ettiğinde fabrikasını gösterdi ve dua istedi. Bugünlerde benim iş durumum çok iyi değildir. Özellikle bütün herkesin dua etmesini istedi. Buna rağmen bütün yıl bu kişinin yaptığı ödemede söz verdi. 125.000 ödeyeceğini söyledi. Fakat çok az bir kısmını ödedi ve çok üzülüyordu daha ödemediği için, bu miktarı nasıl ödeyeceğim diye düşünüyordu. Hatta bana da mektup yazardı diyor huzur. Bu yılın son gününde, mali yılın, lütfen dua ediniz ki Allah Teala'nın lütfuyla sözümü yerine getiririm. Sonra birkaç saat sonra çok büyük bir miktar kredi geldi hesabına. Sadece o tahrik-i cedidi ödemekle kalmayıp ayrıca ne elinde para kalmışsa elinde işi için o da yerine getirilmiş oldu. Benin'den bir Nati bölgesinden muallim şöyle diyor. Katampote cemaatinde bir üye, ona söylendiğinde tahrik-i cedidle 3.000 sifaiyi ödedi. Muallim hayret etti ve sordu. Bu dakikaya kadar hiçbir zaman 500'den fazla ödemediniz sifa. Niçin bunu arttırdınız?
Ben ödemelerimde çok gevşek davranıyorum fakat benim üzüntümü daha da arttırmaktadır ve ekinler iyi değildir. Son kez yaptığım ödemede ben bunu nasıl Allah-u Teala'nın nimetini alırım diye düşünüyordum. Ben bunu denedim. Bu ödemenin nimetiyle hiç şüphesiz Allah-u Teala gizlice yardım eder ve ihtiyaçlarımızı giderir, nimetlerimizi, ekinlerimizi nimetlendirir. Ben bunu denedim. Hatta siz bunu söylemeden önce ben sözlerime verdiğim sözü 6 misli arttırdım ve bunları ödedim. Kanada'da bir cemaat çocuklardan da bunun örneğini görmekteyiz diyor huzur. Sadır Ekim ayında biz ödemeleri tamamladık. Çocuklara da cep paralarından verdikleri sözleri ödemelerini istedik. Hatta ondan daha fazla bile ödediler. Bir kız eğitimini bitirmişti ve elinde parası vardı. Bütün ay Tahrik-i Cedid'i ödemişti ve iş için interview yapmıştı, görüşme yapmıştı ve başarılı olmadı. Orada verdiği gün, ödeme yaptığı gün tekrar iş görüşmesi yaptı ve çok mutluydu geri geldiğinde. Burada güçlü, görülmeyen bir güç bana yardım ediyordu ve her şey çok güzel geçti ve şirket ona birçok kişiler oraya iş görüşmesine gitmişti ve sonuç yıl sonu da gelecekti. 2 gün sonra ona telefon geldi. Görüşme çok iyiydi. Sonuç yıl sonunda gelecekti. O aldığı telefonda seçildiğini haber aldı ve diğerleri 2020 yılında başlayacaklardı. Şubat ayında. Fakat siz bu Kasım ayında başlayabilirsiniz dediler. Bütün bunlar onun imanını arttırdı bu kızı ve Allah Teala'nın nimetlerini gördü. Moskova'dan misyoner yazmakta. Her ülkede Allah Teala'nın lütfuyla fedakarlıkların sonucu görülmektedir bütün dünyada. Allah Teala'nın verdiği nimetlerin örneklerini göstermektedir. Zayn sahip Özbekistan'dan, Buhara'dan gelmişti. Moskova uzun zamandan beri Moskova'da çalışmaktaydı. Orada para kazanır ve Buhara'ya geri dönerdi. Hanımı da biraz isteksizdi başında. Sonra Ahmediye'de katıldı. O Tahrik-i Cedid'in öneminden bahsedildi ve hanımına da bahsedildi Tahrik-i Cedid'den. O taksi şoförlüğü yapıyordu. Hanımı ise dikiş dikiyordu. Her ikisi de prensip olarak gelirlerinin 3'e ayırdılar. Birisini çocukları için, birisi ailesi için, diğerini de Allah yolunda harcayacaklardı. Böylece her ikisi de çok mutluydu ve aile hayatları da çok iyiydi. Dar Bey şöyle diyor, Tahrik-i Cedid ödemeye başladığından bu yana Allah Teala onlara özel nimet verildi. Öyle nimetler verildi ki gelirlerindeki nimetler geçmiş yıllarda hiç görülmemişti. Rusya'dan misyonerlerin lideri, onlardan bir tanesinin çok parası vardı bankada, ev inşa edecekti. O fazla mesai yapıyordu, çok çalışıyordu. Bir gün telefon etti. Size biraz
para yollayacağım dedi. Daha önceden çalıştığımız yerde bu bana verilmesi gereken ödemeler ödenmemişti ve bu kişi bana ödemesi gerekeni vermiyordu. Allah Teala bana verilmeyen bu parayı bana geri gönderdi ve işte orada mümkün olduğu kadar hemen bunu yerine getireyim ödememe dedim ve kendi durumuna göre çok büyük bir miktarda para gönderdi ve işte mürebbi bey bunu hemen gönderdi bu parayı. Almanya'da Alman cemaatin bir genç kız yazıyor. Hamileydi ve çocuk doğdu ve 2 yıl sonra 2 yaşındaydı. Şöyle diyor, çocuğumu hamileyken çok dua ettim ve söz verdim. Her ay ben 100 euro ödeyeceğim dedim. 7 yıl iyiydi hamileliği ve ondan sonra her şey düzeldi. Allah-u Teala bana bir oğul verdi. Ve şöyle diyor, her ay ben sözümü yerine getirdim ve her ay ödemekteyim 100 euro. Bu dönemde insanlar materyalizme dönmekte ve Allah-u Teala'dan uzaklaşmaktadırlar. Bu ülkelerde bile Allah-u Teala onlara nimetlendirmektedir. Bu da Allah-u Teala'nın varlığını ve Ahmediyetin gerçekliğini göstermektedir. Latvia'dan missionary bir Ahmedi, o da Buhara'dan gelmişti. Birkaç yıl önce Ahmediyeti kabul etmiş. Allah-u Teala'nın lütfuyla, bağlılığıyla gittikçe bağlılığı artmaktadır. Ailesine iyi muameleden sonra hanımı da Ahmediye cemaatini kabul etmiş ve bana şöyle diyor çanda ödemesiyle ilgili olarak 6 ay Özbekistan'da çalışıyorum ve ondan sonra Rusya'ya gidiyorum. Bir kat satın aldım. Bunun için arabamı sattım. Rusya'ya gittiğimde çalışmak için belki Allah-u Teala'ya her şeyi bırakalım dedim ve böylece bu niyetle çanda ödemeye başladım. Allah-u Teala bu nedenle benim gelirimden dolayı araba aldım. Allah-u Teala bana öyle nimetlendirdi ki ev harcamalarından hariç araba almaya param vardı. Buhara'ya gittim. Kendi arabamı satın aldım ve bu aldığım araba eski arabamdan daha iyiydi. Aksi halde bu bütün ödediğim paramalardan dolayıydı. Yoksa bütün bunları kendim yapmam mümkün değildi. Bu biat edildi. Sadece birkaç dönem önce Ahmediye'de gelmekten dolayıydı. Yine Bisa'dan misyoner yazıyor. Bir kişi esas itibariyle Ahmedi olarak doğmasına rağmen Tahrik-i Cedid'e katılmıyordu devamlı hatırlatmalara rağmen. O bloklar yapma işine başladı. Çimentodan gece vakti yağmurdan dolayı her şey tahrip olmuştu, mahvolmuştu ve gece vakti çok üzülüyordum. Rüyamda rahmetli babam gelmişti rüyamda ve bana ödemelerini yaptın mı dedi. Ondan sonra yok oldu, kayboldu. Ben kalktığımda misyonere dedim ki siz bana Tahrik-i Cedid çandasına ödememi istediniz. Fakat sadece benim 2000 frangım var ve çanda ödemeleri yaptıktan sonra ertesi gün ona bütün kayıpları kapanmış oldu ve bu çok büyük bir miktardı ve bütün aldığı borçları da ödemişti ve şimdi vasiyet müessesesine girdi ve şimdiki durumu daha iyi. Mayotta adasından
Ali Muhammed sahip, onun işi yoktu. Tahrik-i Cedid ödemeye başladığından bu yana bir işini kaybedince hemen başka bir işe girerdi. Bu işlem devam etmekteydi. Bu cemaat imanda daha da artmaktadır. Endonezya'nın amiri yazıyor. Bir Ahmedi Kuana sahip, hanımı vefat etti. İnsanların ödeme yapmak için farklı farklı yolları vardır. Onlar çok bağlı insanlardır. Fakir bir kişi, çocukları hepsi evli fakat hanımı yoktu. Daima tebliğ işlerinde girirdi ve küçük bir toprağı vardı ekim yapmak için. Onun geliri her gün değil, birkaç ay sonra bir geliri vardı. Her ay ödeme yapardı. Bir gün misyoner ona sordu. Her ay siz devamlı olarak ödüyorsunuz ama sizin geliriniz birkaç ay sonra gelir. Ben şu yolu seçtim. Ben toprağımın bir bölümünü ayırdım ve orada muz bahçelerim var. Ben bir muz ağacı dikerim. Ondan sonra başka bir ağaç dikerim. Tekrar başka bir ağaç. Her ay ben bir muz ağacı ekerim ve böylece geliri elde ederim. Ve bunu alır ve satarım. Bundan ne alırsam buna çandamı öderim bununla. Endonezya amiri şöyle yazıyor. Pasip Bangari yeni bir cemaate gelen, geçenlerde biat etmişti ve hanımı çok muhaliftir fakat kendisi çok bağlıdır. Tahrik-i Cedid yılı başladığında bizim misyonerimiz onu Tahrik-i Cedid'e teşvik etti. 5.000 Endonezya rupisiyle onun çok küçük bir para olmasına rağmen onun için çok bir büyük bir paraydı. O küçük bir öğretmendi. Düşük bir maaşı vardı. Siz böyle bir söz verdiniz, bunu ödemek için problem olacak size dedi. Bu benim sözümdür dedi. Ramazan ayında bütün ödemeyi yapması ondan istendiğinde o bütün sözünü ödedi ve ona bir kişi zarf içerisinde hediye verdi. Başkanın evine geldiğinde, sadrın evine geldiğinde bana ne verilmişse onun hepsini vereceğim dedi. Zarfı açtığında 5.000 rupi vardı ve aynı miktarın hepsini verdiği sözünü ödedi, yerine getirdi. Çocukların bağlılıkları, onların duyguları ve onların farkına varmaları gerçekten bir değişimdir ve bu vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın cemaatine aittir. Gana'dan misyoner bir süre önce mali fedakarlıklar, özellikle Tahrik-i Cedid ödenmesinde çocukların da dahil edilmeli ve çocuklar kendi elleriyle ödenmelidir. Bir çocuk 9 veya 10 yaşında geldi ve bir ödeme yaptı Tahrik-i Cedid için. Ona sorduğumda anne ve babalarıma çocukları babama istediğimde bunu alamadım. Dükkana gittim, birazcık çalıştım, işçilik yaptım. Ne aldıysam bunu Tahrik-i Cedid'e verdim. Sierra Leone'da bunun da bir örneği vardır. Yerel muallim şöyle diyor. Kenama'da
Bir cemaate tahrik-i cedid ödemesi yapması gerektiğini söylediğinde bu dönemde 9 ve 10 yaşlarında bir çocuk bir başının üzerinde odun taşıyordu. Muallime dedi ki benden alacağınız bu odunlarla ne ödeme yapacaksanız bunu tahrik-i cedide koyunuz. Muallim onu satın aldı ve ona fiş verdi ve ayrıca bu odunları sizin paranız ödendi dedi. Odunları ona verdi. Allah Teala onların imanlarını artırsın. Allah Teala'ya olan inançlarını artırsın. Fedakarlıklarını da artırsın. Bu yolla bu düşünce burada sadece çocuklarda değil, gidin çalışın ve gidin ağaç alın ve ondan sonra ödeyin. Bu ülkelerdeki şartlar işte çok önemlidir. Bu örnekler, bazı çocuklar bütün cep paralarını verirler ve başka amaçlarla biriktirirler ama fedakarlık yaparlar. Herkes, bu insanlar kendi durumlarına göre fedakarlık durumları ve duyguları vardır. Şimdi bu fedakarlıkların detaylarından bahsedeceğim tahrik-i cedid ile ilgili. Allah Teala vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ın cemaatine fedakarlık yapmayı nasip etmiştir ve bu insanlar, fedakarlık yapanlar ancak Allah Teala'nın yardımıyla yaparlardır. Yoksa Allah Teala kalplerin durumunu değiştirir ve onların kalplerine bunu koyar. Hem büyüklere hem de çocuklara, bütün ülkelerde yaşayanlar bunu deneyimini görmüşlerdir. İşte gerekli akıllı olan insanlar bunları anlarlar ve bunlar vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ın doğruluğunu ortaya koyar. Yine söylediğim gibi özellikle bununla ilgili olarak rakamlar vereceğim. Allah Teala'nın lütfuyla tahrik-i cedidin 85. yılı 31 Ekim'de sona ermiş ve 86. yılı başlamıştır. Bu yıl tahrik-i cedid sisteminde 13,6 milyon pound ödeme yapılmış. Allah Teala lütfetmiştir cemaate ödemeyi ve bu 800.200 pound daha fazladır. Pakistan'ın yabancı paraya olan oranı ve politika durumu çok kötüdür. Pakistan'ı ve Pakistanlı Ahmedileri hatırlayınız dualarınızda. Allah Teala onları nimetlendirsin. Bu pozisyon orada değildir. İlk pozisyon bu yıl Almanya'dadır. Almanya birincidir maşallah. Almanya birinci ve ikincisi Pakistan ve ondan sonra İngiltere. İlk birinci daima Pakistan olurdu. Ben diğerlerinden de bahsedeceğim. Pakistan'ın dışında ikinci olmasına rağmen diğer cemaatlerden bahsedeceğim. Almanya birinci, ülkelerden İngiltere, üçüncü Amerika, Kanada, Hindistan, Orta Doğu'da bir cemaat, Endonezya, Avustralya, Gana, yine başka bir Orta Doğu'da bir ülke. Allah Teala'nın lütfuyla kötü durumu olmasına rağmen Pakistan'da, diğer ülkelerde de mali durum bütün dünyada çok zordur. Yerel para birimi yükselmektedir. İlk 3 ülke Orta Doğu, ikincisi Hindistan ve kişi bakımından artması Kanada, Almanya, İngiltere, Gana, Pakistan
Endonezya, Amerika, Avustralya. Kişisel olarak ödemeler artması İsviçre, Amerika ve Singapur, 4. İngiltere ve Sweden ve diğer ülkeler. Afrika ülkelerinde önemli ülke Gana, Nijerya, Burkina Faso, Tanzanya, Gambiya, Benin. Toplam olarak katılanlar tahrik edildi. Söylediğim gibi katılanların sayısı artırılmalıdır. Buradaki miktardan ziyade verilen hedefler katılanların sayısı artmalıdır. Allah Teala'nın lütfuyla rapora göre 1 milyon ve 27.120 bin kişi katılmış, yükselmiştir. Afrika, Nijer, Sierra Leone, Nijerya, Kamerun'da, Benin, Senegal, Guinea-Bissau, Fil Dişi sahilleri, Tanzanya, Guinea-Conakry. Büyük cemaatlerde Bangladeş, Kanada, Malezya, Endonezya, Avustralya, Amerika. Defter evvel 1. ofis merkez kayıtlarına göre 5.907 36 kendi ödemeleri yapmaktadır. Akrabaları, ölen kişilerin akrabaları onların hesaplarını açmış ve ödemeler yapılmıştır. Almanya'da evvel 1. cemaat Rödelmark, Neuss, Peterberg, Mahdiabad, Dida, Ansaberg, Urdu dilinde belki tam olarak Kiel, Floresheim, Weingarten, Cologne. 10 cemaat Hamburg, Frankfurt, Grasgrau, Marfelden, Dassenbach, Wiesbaden. Riedstadt, Darmstadt, Mannheim, Rüsselsheim. Pakistan'da tahrik-i cedidde ödemelere göre 1. Lahore, Rabah, 3. Karachi. Bölgeler itibariyle 10 İslamabad, Siyah, Faisalabad, Gujranwala, Amerkat, Hyderabad, Mirpur Khas, Kusur, Tobatek Singh, Mirpuraz, Azad Keşmir. Ödemelere göre en çok bağış yapan cemaatler Lahore, Amarat Township, Lahore, Rawalpindi, Multan, Amarat, Hazizabad, Karachi, Delegate Amarat, Quetta Paşa, Bahawalnagar. Küçük cemaatler Pakistan'da Vakant, Sabandeste, Kukarbagarbi, Chapnut, Penyar, Chwinta. İngiltere'de ilk bölge bu ödemelerde Beytül Fütuh, Fazıl Camii, Midland bölgesi, Beytül İhsan, İslamabad. Toplam ödemelerde İngiltere'de Fazıl Camisi, Worcester Park, İslamabad, Aldershot, Putney, New Malden, Gillingham, Birmingham West, Glasgow. Küçük cemaatlerde Swansea, Spence Valley, Kitley, North Wales, Northampton. Ödemelere göre Amerika cemaati 1. Silver Spring, Los Angeles, Silicon Valley, Seattle, Cincinnati, Detroit, Chicago, Koşkoş, Houston, Georgia, South Virginia. Kanada'da Vaughan, Calgary, Vaughan, Peace Village, Calgary, Saskatoon. Küçük cemaat Edmonton, West,
Durham, Bradford, Milton, Ottawa West. Hindistan'da ödemeler 10 ödeme Krolay, Kadian, Datbrim, Hyderabad, Kuala Lumpur, Bangali, Bangalore, Calicut, Kolkata, Yadgir. 10 bölge ödemeye göre Kerala, Karnataka, Tamil Nadu, Telangana, Jammu Kashmir, Orissa, Punjab, Bengal, Delhi, Uttar Pradesh. Keşmir'in durumu çok kötüdür. Mali olarak da çok büyük fedakarlık yapmaktadırlar. Toplam Avustralya'da 10 cemaat, Castle Hill, Melbourne, Longwarren, ACT Canberra, Marsden Park, Adelaide South, Penrith, Droit, Parramatta, Adelaide West. Allah-u Teala bütün bu fedakarlıkları kabul etsin ve Allah-u Teala onları kendi mali olarak ve kişisel olarak da nimetlendirsin. Amin. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون واذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر